Hola a todos, bienvenidos a este canal donde aprenderás el idioma quechua. Vamos a empezar con el abecedario. Quechua Sanampa. Empecemos. Quechua Sanampa. A. Cha. Cha. Ch'a. I. Ja. Ka. Kha. K'a. La. Ya. Ma. Na. Ña. Pa. Pha. A. Ka. Kha. K'a. Ra. Sa. Ta. Tha. T'a. U. Wa. Ya. A. Ayllu. Alqo. Apu. Anqhas. Cha. Chaka. Chunka. Chilwi. Chumpi. Cha. Chanqa. Churku. Chusu. Chichi. Ch'a. Ch'ulu. Ch'aki. Ch'ichi. Ch'ipa. I. Ichu. Ismu. Inti. Iphuy. Ja. Jumint'a. Jak'u. Jallp'a. Jank'a. Ka. Kiru. Kuka. Kancha. Killa. Kha. Kharkati. Kharka. Khituy. Khuru. K'a. K'ullu. K'isñi. K'anka. K'uchi. La. Larq'a. Lijra. Layqa. Laqhe. Ya. Llant'a. Llama. Yawar. Llunk'u. Ma. Much'ay. Michi. Maki. Manka. Na. Nanay. Nuna. Nina. Ninri. Ña. Ñan. Ñawiri. Ñawi. Ñusta. Hasta aquí el video, muchas gracias, no olviden suscribirse para recibir la segunda parte de este video. No olviden darnos un like y compartir con sus amigos. Hasta luego. Askamaya.